¿Qué onda, guacho? ¿Todo bien? Bueno, acá vamos a jugar el quinto capitulazo de mi serie de Minecraft. Ya arrancamos. Bueno, ya básicamente estamos acá. Bueno, como lo dejé. Vamos a dejar todo esto. Bueno, ahora sí. Ahora sí, Vamos poniéndonos esto. A ver esto. Así. Ahí está. Bueno, ya vamos a poner esto. Tiki. Ahí está, todo ordenado tiene que estar. Lo voy a poner acá. Ahora sí, ya podemos hacer acá. Bien, se me cocinó el ogro, bocho. Listo, y vámonos. Nos vamos. Voy a esperar algo. Bueno, me pega este. No me hace nada. Ahora sí me pegas. No me pegas. No se muere, Va. Lo mato. Bueno, vamos a ver qué hay acá abajo. No llego. No, te sacan los corazones de uno, ¿no? Ahí está. Ahí está. Quiero hacer algo por eso. No me la contés, boludo. Para, por favor. Sí, bien. Esto más esto. Espera. Listo, tengo un cubo. Y bueno. Ahí está. Ahora como tengo acá... Ahí está. Y bueno. Ya nos vamos. Nos vamos para... No, a ver qué es esto. ¡No! Se escucharon sonidos. ¿Por qué siempre que entro una puta mina se escuchan estos sonidos de mierda? ¡Ay! Dios. Acá la pude haber hecho la casa. O yo esto.
La hice linda la casa, ¿eh? Epa, a ver acá. Bueno. Ya vamos a ir yendo todo por acá. A ver. ¡Vamos! Encontré, mira. Lava. Listo, lava. Ya fue, vamos a comer esto para correr más rápido. Vamos, vamos. Mira esto, me lo dejaron re preparado. Listo, listo. Tantos modos van a aparecer, boludo. Me voy, me voy. Uf, qué linda casa que tengo, ¿eh? No, no me pegas. Ah, pará, puto de mierda. Vamos a dormir. Bueno, no me dio nada, amigo. A ver. Estaba cantando una canción en inglés. Tengo que ir a buscar comida. No. Marva Masten, Marva Masten. No. Voy a dejar que se conocieran las chuletas de cerdo. Y bueno.
Oh, pará, me voy a sacar. Uah. Ahí está. Listo, estamos ready. A ver, ¿cómo haría esto? Ah, pero tengo que hacerlo con un pico de diamante esto. Tengo que conseguir comida. Ahora sí. Ah, me cagué todo, pensé que no me dio nada. Bueno, no me dieron nada. Tengo 5%. Charolora. No, me salí. Chicos, nada. Vamos a la mina. Como lo dejamos acá. No, mira esto. Dios mío. No, no me animo. No, yo ya recordé cómo se hacía eso. Creo que tenía 3 diamantes. Y bueno, qué bueno, Yo voy a poder hacer vivo, boludo. Bien ahí, 25 seguidores somos. No me animo, pero ahí está. Tres. Voy a hacer algo.
Qué tipo pelotudo que soy. No. Excusa. No. Esperen chicos, ya vuelvo. Chicos, ya pude conseguir todo. De nuevo picando en la mina. Ay, estoy cansadísimo, boludo. Vamos. ¿Cómo era esto? Esto era... A ver. Acá está. Sí. Bueno, eso les explico. Este pico estoy buscando porque pensé que se me perdió todo. Y nada, ahí abajo, acá. Estaba justo, sí, acá estaba. Estaba ahí tirado. Estaba el pico de diamante ahí tirado. Y dije, sí, ya, boludo. No lloré, pero nada, mentira. Bueno, acá tenemos cosas de piedra. Yo me voy a tener que ir más a la mina, boludo. Posta, boludo, estoy cansado. No, esto no. Escape. De aquí cantando. Tupita pato. Tropitra. No lo digo, yo no doy más. Pero para, ¿qué me pasa? Ahí está. Ahí está. Vamos a ir a la mina. Opa, chicos, esperen. Ahí vengo, para. Me voy a ir a buscar un portal. Sí, un portal. Un portal en el de... Ya vamos, Bueno chicos, vine acá a casa para armarme más cosas y bueno, he preparado por si, bueno, encuentro un portal. Porque las coordenadas, hoy acá en las coordenadas, había visto que había uno cerca, creo que a 100 metros o a 1000, no, mira, a 100 metros o a 200. Y algo, pará, que me tengo que ir a traer algo. Tengo que ir a traer algo. antes de, viste que hice la pausa, vieron que hice la pausa, bueno,
antes de la pausa me estaba comiendo yogur. Y bueno, después... No sé. Pará. ¿Dónde estaba mi casa? Vale. ¿Dónde estaba mi casa? Listo. Por acá, ¿no? Ah, ya está. Tengo que traer algo por eso. Voy por acá. Tengo que errar ahí, ¿no? Che, si encuentro un portal, por favor, denle un pedazo. Si encuentro ese portal, denle un pedazo de like. Por favor. ¿Dónde está? No, se me cayó la lava. No, hice 2. Qué pelotudo. Bueno, vamos. Qué pelotudo. Qué pelotudo. Pelotudo. Dios, qué tarado que soy. Bueno, me fui. Bueno, antes de la pausa esa, estaba comiendo yogur. Ah, les estoy contando. Y eso. Estaba comiendo yogur y bueno, después de la pausa, bueno, me comí otro yogur. Porque estaba muy cansado y descansé unas horas. Un ratito creo. Para las coordenadas. Es por acá, ¿no? ¿Dónde es? ¡Amigo! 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 ¡No me lo creo ni yo! ¡No me lo creo! ¡Amigo, no! Listo. Yo les dije que en el 5.º capítulo lo íbamos a encontrar. Y les dije... No, les dije... Ay, que me como. No. Bien, epicarda. Para. Lo logré, amigo, no, lo logré. Estoy re feliz, la puta madre. Listo. Paren. Es que tengo 5%. Ahora, si pico, es por acá, ¿no? Estaba... Acá, ¿no? Estará el... ¿Qué pasó? Los bloques de mamá. Uy, la puta madre. Estoy buscando por todos lados. Acá está. Bien. ¡Ah! ¡Vamos! Bien. ¡Amigo, un tótem! Cheto. Por favor, que no... Después lo tengo que preparar. Obviamente pará.
Lo estoy por hacer en 3, 2, 1. Puta madre. ¿Por qué no se hace? Pero... ¿está roto o algo? No. Ah, qué pelotudo. Está mal hecho esto. Sí, está mal hecho, lo tengo que arreglar. Ay, Dios, voy a estar 3 años. Vamos a arreglarlo. A ver si llegamos. Me dice hola y yo le digo goodbye. Sí, estaba mal hecho. Me di cuenta. No. Tengo una idea. No. Está bien. Bueno, esperen que tengo que ir a buscar algo. Vamos a la mina. Bueno, voy a hacer el proceso, así que, bueno, el proceso va a ser aburrido, así que... Porque me van a matar los zombies, voy a tener que bajar, Así que todo un escándalo, así que... Cortamos por acá, hacemos una pausa un ratito. Y nos vemos. ¡Hala! Nos vemos en un rato. Y volvimos con el video y estamos acá de nuevo. Y bueno, ya conseguimos... No sé cuánto... Ah, ahí está. 9. 9, chicos. 9. También voy a hacer, ¿sabías qué? Algo divertido que le va a encantar a la gente. Aquí no hay quien viva, hostias. Sí. Con mis amigos. Y bueno. Y eso. Me pega el hombre este me pega. Me mata. Si me pega soy gay. ¡No! ¿Te imaginas? Pero la puta madre, subí. Ahí está. Ahí está. Estamos llegando. Por favor, espero que se vaya a arreglar. Ahí está, ¿no? Qué tarado de mierda. ¡30 minutos haciendo esto, boludo! Igual me encanta.
Jeje. Ahora sí. Sí, sí. Sí, sí. Sí. Sí, sí, no, sí, sí. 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 Sí, no, hey, gente, voy a decir, no sé si vamos a conseguir hoy cosas del Nether, así que si es que mañana podemos, chiqui, si es que mañana podemos, ahí está generando terreno, va a tardar, así que estamos de nuevo acá estamos de nuevo. Oh. No. Justo al lado de este pelotudo. Y les dije, me mató de un solo tiro. ¿Por qué el magma es tan forro? Porque sí. Dios mío, Dios mío. Encima no es que no me lo sé más el mapa. Me lo sé de memoria. ¡Se me pierden las cosas! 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 ¿Qué cosa esa? Ay, esperando. Tanto va a tardar, boludo. Dale. Estoy viendo algo, chicos, perdón. Ahí está. Dios, pará. Comencé en un ratito, pará. Acabo de comenzar. Pará. Acabo de comenzar. Forra de mierda. Acabo de comenzar, pelotuda. No, me quemó todas las cosas, la forra. Ojalá que te mueras, pedazo de puta. Pégame, puta. Bueno, chicos, dejamos el video por acá y mañana seguimos. Nos vemos. Bueno, mañana busco las cosas y eso. Porque me da paja. Chao.